gua mau menuju ke air terjun Kanto Lampo Waterfall. Ini tadi berhubung karena gagal ke ini nih, Kanto Lampo Waterfall. Tadi mau ke aling-aling tapi gagal kan jauh banget. Lebih mobil, jadi waktunya terbatas. Kita pilih yang terdekat saja. Dan akhirnya kita memutuskan untuk ke Kanto Lampo Waterfall. Seperti apa sih keindahan Kanto Lampo ini? Mari kita lihat ya. Oke, let's go. Ini parkir. Sekarang kami mau parkir dulu, cuy. Ini parkir tuh, parkir di sini. Oke, sepi ya. Ternyata masih sepi, cuy. Jadi nggak tahu ya apakah karena masih sepi, jadi harus cuci tangan dulu. Kondisi sekarang ini sepi nggak? Masih sepi ya. Oh, rata-rata berapa paling 20 orang. Oh gitu. Biasanya kalau hari Sabtu Minggu lebih banyak. Tapi kalau hari biasa sebelum COVID banyak. Tidak bisa dibilang itu udah penuh, udah penuh ini. Di sana di Selam udah penuh. Oh gitu ya. Ya, sekarang bisa dihitung. Lagi ini banyak atau kering? Apanya? Air. Oh, nggak pernah kering. Oh gitu ya. Ya udah, kami ke dalam dulu. Ya, silakan. Iya. Di bawah ya. Iya, iya. Katanya sih biasa warung-warung ini buka dan ramai. Ini sekarang sepi ya kak. Gimana? Sehari aja kadang cuma 20 pengunjung masa COVID ini. Ya kita lihat aja deh. Ini sekarang kita mau ke tiket. Tiketnya 20.000 per person. Soalnya per person 15.000. Diskon. Oke guys, sekarang mau mandi dulu. Oh, tinggi banget. Yes. Woo.